Hello, Zolab Academy panin ah khatvei hong muak kik ing. Zolab Academy pen Zomite sungah khantoh nading tuamtuam a om thu le late hopsawnna tangko nading, mipite phattuamna a om theih nading ngimna tawh thugenna tangkona a kizang khat ahi hi. Tuni-in ah Zolab Academy panin ah kong gen nop thu in ahih leh, Zomite pen Pasian thu um hi-in ah biakna mi mahmah vive hi napi hangin, biakna sung i om tak ciangin ah khat veivei kituah lohna, kilem lohna, a tawpna ah kisiatna, kisiatna khit takteh a tawpna kiphelkhamna dong a tungsak thei thu, thu tampi om in ah, tuate sung panin ah khat ahi biakna pawlpi kiphuhzia nam nih cih tua hong gen nuam ing. Biakna pawlpi kiphuhzia nam nih ka cih tak ciangin ah bang a gen nuam ka hiam cih leh, hih denomination, pawlpi tuamtuamte, gentehna in ah Tuiphum, EBC, RC, AG, UPC, Seven Day cih bang dan a tuamtuam a omte a gen nuam hi lo zaw in ah, pawlpi tampi tak sungah kivaipuak zia, ahih kei leh kiphuhkhiat zia, ahih kei leh kilamkhiat zia pen nam nih om in ah, tua nam nihte a gen nuam hi zaw ing. Tua pen ahih leh a khatna, pawlpi pawlkhat pen pawlpi pansan in ah ministry nasep kisem in ah, tua pen church based ministry, kivaipuak zia, kilamkhiat zia ci-in ah a gen nuam hang. Hih pawlpi nam pen a kiphuh tak ciangin ah mipi tawh kikum khawmin, mipi tawh vaihawm khawmin, khuasung nu le pa, upa naupang, nu le pa khempeuh kikaikhawm in ah thu kikum in ah, church ahih kei leh saptuam, hih tengah saptuam ka cih tak ciangin ah hoih ka sakna ah ZIV in a genna ah zong church i cih pen ei pau in ah saptuam ci-in ah na zang in ah, sapkhiat tuamte, teelkhiat tuamte a cihna hi in ah, kituaksa ka hih manin ah saptuam cih kong zang ahi hi cih tua thukal zeh in hong gen nuam ing. Saptuam khatpeuh a kiphuh ding tak ciangin ah khuasungah nu le pa, u le nau, khuanu khuapa teng kikaikhawm in ah saptuam phutkhia in ah, tua saptuam tungtawn in ah ministry tuamtuam, gentehna children ministry, women ministry, youth ministry ahi zongin ah, men ministry te ahi zongin ah, mission ahi zongin ah, tampi a kisemkhiatna, pawlpi saptuam bulphuh in ah ministry kisemkhia in ah, tua bangin ah a kiphutkhia pawlpi pen church based ministry kici hi. Tua tengah pen a founder nam a om hi lo in ah, pawlpi pen founder tawh a pai hi lo in ah, thu le la kikum committee vaihawm khopna tawh a pai nam hi. Tua lo nam khat saptuam kiphuhzia khat ahi leuleu leh ministry bulphuh in ah saptuam a kiphut pawlpi nam ahi hi. Lam khat pan ci lehang ministry based church ci-in ah kigen thei ding hi. Tua pen sia khatpeuh ahi zongin ah, evangelist khatpeuh ahi zongin ah, mi khatpeuh in ah ama ii vision tawh ministry nei in ah, ama ii vision a sepkhiatna, implementation a bawlna ah mi khang toto, mi khang toto in ah, mi in beel tektek ahih manin ah, ama a beel teng tawh church kikhop nam, saptuam a dingkhia pawlpi nam hi. Tua pen founder pa ii nam hi in ah, tua founder pa ii deihdan, ahih kei leh founder pa ii sepdan, founder pa ii vision a thukimpih teng in a va beel ahi hi. Den ah church based ministry nam, pawlpi nam leuleu pen mi khat ii makaih, ahih kei leh mi khat ii vision tawh kalsuan theih nam hi lo in ah, tua dingah kiphutkhia hi lo in ah, vision ahi zongin ah, ministry ahi zongin ah, makaite in ah kikum khawmin, vaihawm khawmin, khut kilen in ah, liangko kikim in ah kalsuan khopna nam hong suak hi. Hih pawlpi kilamzia nam nih kong gen ciangin ah, khat hoih zaw in ah khat hoih kei zaw, ahih kei leh a nih in hoih, ahih kei leh a nih in hoih lo cih bang hi lo zaw in ah, mihingte pen i duh i deih kibang lo, i pai utzia zong kibang lo, i muhna zong kibang lo, i vision zong kibang lo ahih manin ah, ei pawlpi lut nading mun pen bang pawlpi nam hiam, bangci dan a kiphutkhia nam hiam, founder tawh kiphut maw, ahih kei leh committee tawh kiphutkhia maw? Gentehna in ah committee tawh kalsuan nuam ahih leh committee tawh kiphutkhia pawlpi nam ah lut lehang, ahih kei leh tua lamah om lehang, ei tawh kituak thei pen kha ding hi. Ahih kei leh mi cihcih zui lel ning, vision zong nei se keng, vision neisate i thu mang ning ci-in ah i pai leh zong founder tawh kiphutkhia, ahih kei leh mi khat i vision tawh a kiphutkhia pawlpi ah lut lehang ei a ding lem pen kha ding hi. Bang hun ah buaina hong piang thei hiam cih leh committee tawh kiphutkhia pawlpi a om napi-in ah founder nam ah i paipih ut ciangin ahi zongin buaina piangin ah, a founder tawh kiphutkhia ministry based church ah va om dingin ah committee tawh i paipih sawm, ahih kei leh committee tawh pai leh hoih ding hi cih i ngaihsutna i neih ciangin ah zong tua sungah buaina om hi. Bang hang hiam cih leh kilehbulh lian ahih manin ah koi hoih zaw, koi hoih lo zaw cih hi lo zaw in ah, ei deih dan, ei pai ut dan tawh koi kituak zaw cih hih thu nih pen tang pek panin ah a omsa hi in ah, tu dong ciang a om lai, mailam ah zong a om lailai ding hi in ah, tua ahih manin ah hih pawlpi nam nihte hoihtakin ah entel in ah ei pai ut dan tawh a kituak lo, ahih kei leh ei omna pen a tuam, i ut dan pen a tuam a, ahih tak ciangin ah buaina piang thei mawk ahih manin ah tua pen i pilvang a i kihepsiam theih nading cih ngimna deihna bek ahi hi. Hih pawlpi kilamzia nam nihte pen kua pawlpi a om, kua pawlpite tua ci pai, kua pawlpite tua ci pai lo cih hi lo zaw in ah, hih kilamzia nam nih pen tuhun tak ciangin ah denomination tuamtuam a kim phial ah kimu hi. Tuiphum sung ahi zongin ah, EBC sung ahi zongin ah, AG sung ahi zongin ah, Seven Day sung ahi zongin, RC sung ahi phial zongin ah, nam tuamtuam tampi takah kimu thei ahih manin ah, hih pen kei ut dan tawh a kituak hi zaw hiam? Ahih kei leh kei pai ut dan tua dan hi in ah, ka omna pen hih dan ahi mawk leh kei pen a lem lo hi zaw hing cih i kitheih nading cih ngimna ahi hi. Zolep Academy panin ah hih bangin ah thu kong gen theih manin ah nakpi takin ka lungdam hi. Thu a za a ngai khempeuh zong Topa Pasian in telsiamna hong pia hen la, mailam ah zong tha hong pia ciat un cih kong ngen hi. Lungdam ing.